kipan tung lam hi ziakin arrangement bawl kawmkawm hi a. Toupa'n a tuni a dia hun masa pan thei dingin a damna hon pe kipak a Toupa min ka phat masa a, campers te na vek un a hondampa Jesu min in itna chibai ka hon buk thak ahi. Ai lam a ten gamla zek ki maw, e thak tuan kei maw. A nung lam hon ngat kha te bang leh na ut leh lam hong kihei leu chin poi lou aw. Khatveivei chia discussion bang i neih khak chiang khawng a tua table khat a tute kha group khat chih dan bang leng i thei. Banah, i chih dan kha lai bang i gelh chiang a hong nuam zaw deuh ei diam chih khawng a om a, huai leh hisap kawm a i tuma lam a hiai table te kibawl ahi a. Kou leh ka va zinzinna khawng uah, mi na hih dan, i chih dan a na nuam ei ve chih khawng, ka va sin khenkhat te khawng uh hon apply pih zel mai ka hi ua. Tuma in a Malaysia training in a heutute toh ka va hoh kha ua. Ei lam khawng toh mi a training a kibat louhna tuh, ei chu spoon feeding chi mai leng, i gelh ding a tawm a vek sipsip a kihilh ngeungeu mai. A ngaikhe ngal ten ngai a ngaikhe a, ngaihdan leh gen man khol lou. A genna di hun leh kihong khol lou chih dan ahi a. Leh mun dang a training khoi pai leh, a thugen a kizangte kha facilitator chih tha un chin, speaker leh chi tuan lou un. Amau kha i hih di dan hong hilh uh, huchiin paisan uh. Table khat a tute discussion kinei, ei leh ei hon kizon khiaksak chih dan ngen in ahi ua. Siam siam louh thu hilou, va hih mai ngai chih dan khat ahi a. Huai kha mihing in kizong zaw diam chih khat, kei bang leh ngaihdan ka va neih khat ahi a. Leh tua tuh, hotdamna thu toh kisai a kilamlak dia, kipi dia kisai ziakin a, ken kha tuni leh zing chiang khawng Laisiangthou a i thupi a i taklat bangin, ging in hotdam in na om di chih chia i gin di bang a chih kha ken hon gengen tou phot di ka hi a. Friday lam ah leh discussion bang leh ka hon gensa bangin i nei thamtham dia. Tua na tut bah nau kha nou a chiat dan i leh ngaihtuah kei unla, na tut teng un a, a table bang kheng unla, na tutpih uh kheng zel leu chin. I table khat a i tut khawm leh, i lungsim leh kithei tuah, kingaihnatna leh om in chin, a fellowship khat leh kihi pah. Huaiziakin hiai kou table leh chi tuan lou in, na utna munmun ah chia tu kual zel di, i tutpihte bang leh kheng kualkual leng. Veng khat a om, saptuam khat a om nang a, kihou kha ngeilou chih bang leh omlou tel hi a. Mihing kha kihou tam in a, kithuah tam leh, kingaihnat chih leh om di hi mai pen in ken ka ngaihtuah a. Huai hi tulaitak a i gam in i taksap i heutute bang leh, ngaihdan kibang khol kei leh leh tukhawm teitei uh henla kikumkum mai leh uh, a veng di khat om mai di chih kei ka ngaihdan ana om sek ahi a. Hilele ngaihdan kibang lou pitpet, tutkhawm leh utlou hi mi muaite lawi toh chih dan om chia kha, veng ngei di dan a omlou. Huaiziak mihing khat i mel a tuam dungzui a, i khankhiakna tuam dungzui a, i ngaihdan leh kibang lou hilele, ganhing dang toh kibang lou in chin, mihingte tukhawm, kikumkhawm, i genkhawm chia, aman leh hiai dan ngaihdan ana nei ve, hithei lou di dan ei ve chih khat, nanan khat leh kingaihdam theihna leh om chih khawng ka ngaihdan a om a. Na kingaidam kei uh chihna hilou, tua chu ki fellowship i hi chih khat ngaihtuah kawm leng. Zan nitak kha zan masa i a, ihmu thei ngel lou bang leh om thou din kon gingta. Lupna a kikhek chiang bang a ihmu theilou chih khawng ki om pahpah thou ahi. Bangteng hileh, an nek zoh, dak 9 tan ahi a, tua i kikhop pen dak 9 tan mah khawng i zang dia, a hun leh i zang dik dia. Dak 9 an ne din an nek zoh pen kha Bible sim di leh kon pe nai kei phot dia, nong tawl nga di ua. Dak kal khat bang ihmu man din chi ni. A ziak kha ihmut kham kem a hoih ka sakna mahmah i thugen sung buai lou himhim chih dan khat om sek ziakin a, zan bang leh ihmu thei khol kei lele i lup hun a kikhim teitei mai in a, ihmut teitei sawm leng. Huai leh i thugen i ngaihkhiak nawn pen hong buai lou teitei zaw deuh a ka theih ziakin a, ka hon gen beh ahi. I chi dia projector kha a hun tamzaw zang den sim mai di ka hi a. Huai a nou theih tuak, gelh khiak tuak na sakte khong nou na na gelh khe zel mai di ua. Huchia awlawl a gen sawm di hi. Matthai bung 24-na, tang 3 apan tang 8 kon sim masa dia. Huai zoh chia tang 36 apan 44 kon sim dia. Luke bung 21na tang 10 apan 11, hiai pen chu sim tuan kei dia leh, nou na na gelh khe lel unla, a thu kibang leh sim i leh, Luke in a gelh dan toh Matthai in a gelh dan chihte, a focus uh kibang vek lou ziakin a kibang lou zekzek khat leh nih a om chih thu lel in a ngaihtuah leng. Tulaitak khovel hi nou leh na theih chiat uh ahi. Facebook i chi hiam ahihkeileh YouTube i chih khong, phone khong leh TV khong leh i muh chiat ahi a. Leitung hi a paidan khat, hun nanung pen mahmah ahi diam chih khong ngaihtuahna hong om ahi a. A ziak kha USA bang ah, zan hal masa zek lam a hong kikaplum i theih chiat sa uh ahi. Amah pa hi Charlie, thupi ka sak dan kei bang in amah pek a leh ka na follow khat ahi a, ka na et et mai. Faith defense chi leng, abortion chih khong kha Laisiangthou toh kituak lou chi'n public ah student te lak a debate nei in hangsan tak a Bible gen pen, gen phinphen mai, huai ziak tak a a hoten hotin ten uh i leh ahi a. Hiai pa kaplup a om leh, a min hong thang zaw daih. Min ginna len kip zaw sem lai uh chih khong ahi a, revival a tunna di leh mai diam chih khong hi tampite ngaihtuahna ahi. Huchi kawmkawm in England ah i chih khong, South Korea chih khong, halhna thupi taktak khong ana tung. A million a simte'n a Jesu Khrist hondampa sang chih khong tulaitak a thil tung ahi. Huchi kawmkawm in a leitung hi gal gimnam hi gige mai ahi a. Gam khat leh gam khat kingik tuah chih khong hi den. Huchi kawmkawm in zan lam zek in a thugen Lamka khong a leh kizang mahmah i theih chiat uh Reverend Doctor Khaizakham in message hon khak chauchau un chin. Hiai hun bei kuan ah na hun zat manpha lou kha in na zang kha hia chih khat hon message a, kei kia leh a message hilou. Midang bangzah mah message ahi dia. Ka ngaihtuahna hi mahmah ve. Hun bei kuan a ka hinna tomchik ka zat sungin manpha hetlou a zang kha ka hi maimah dia aw chih khong i kingaihtuahna ah nei leng uthuai ka sak ziakin tua hi ken leh ka hon gen masa ahi. Hiai Laisiangthou Matthai bung 24na kha gen dan tuamtuam leh om a, a tung nailou thu leh a om a, a tung khinsa leh a om a, hileh ken tu a sung ah hiai ahi chih, hiaite genna hi chih khat ka hon gen vek kim man kei di. Khatveivei ka pau hong buai kha zekzek dan theisiam unla. Tua kem ka zatna nung pen Gangte te lak ahi a, Gangte pau bang hong suak kha dek nak. Tedim pau bang suak dek, Zo pau bang suak dek nak. I chih dan khat in hong om a. Hilele ei mi ka hi. Kan chi dia. Pathian hehpihna in hon sam peuhpeuhte pau a gen di hi mai chih ka kisakkholh dan ahi a. Shillong a kem va zou Gangte te lak ahi a. Ziak a mi chengcheng khong kan chih kha lele, ei na he sem zing ding in a, ka hong ngen ahi, kan chi ding a. Amau kha Gangte pau la theilou di, khanglai kem i zom a i chia buaihuai nan chia ka chih uleh, nakpi taka na siam na ve leh a chi ua. Kei leh siam bang ka kisa. Pathian hehpihna in a, Pathian in talent hon piak khat leh hinteh, ka chi mai a. Thadoute lak a nihvei hon zang kha ta ua. Hilele Thadou pau i siam zou zet ka kisak nailouh ziakin ka hah zat kei a. Bangteng hileh, amau tu thugen leh hau hun chin, ei lam mite sap leh hon sam mengmeng khollou. Uthuai pen leh hi khol tuanlou, ei lam a leh sep senglou om ahih ziakin chih khong ngaihtuahna om kon gen masak ahi. Matthai bung 24na kha a background mawl chik a i theihna dingin i chin hon gen leng, kon sim chiah, kon gen chiah hong chiang mai di. Jesu Khrist leitung hong pai lai in a, amah chauh a Olive mual tung a a tut lai in a, a nungzuite hong pai un chin question hong dong uh eive. A question dot uh kha, bangchik chiang hong pai kik nawn di na hiam? A ni leh a hun hon hilh in. Midangte kiang a na hilh louh tawp a kou na nungzuite bek hon hilh in. Hileh a mansa ka om theihna ding un, chia question va dong uh. Dot leh dot tuak, a nungzuite kha sappau hon zang leng selfish zek uh di, angmasial zek hi di uh, a ziak tuh midang leh tonpih lou eive. Olive tang a Jesu amah chauh om lai, nungzuite leh midang tonpih lou, amau chauh va pai un chin, a hong pai kik nawnna di a ni leh a hun va dong uh. Ka ngaihtuahna khat hon khoih kha nawn khat. Bang ziak a hong pai kik nawnna di second coming toh kisai Olive mual tung a va dong kha chitchiat uh ei daw. Chih ka ngaihtuah leh, Jesu kha second coming hong pai nawn chiang Olive mual hong kum suk de ve. Hong pai kikna mun di tak a va dong kha sese uh. Gen nei petmah khat ahi. Hiai a second coming ka chih pen rapture hilou ahi. Den chiang rapture koi a tung di, second coming pen koi a hong tung di chih kha a chat toh leh i en dia. Tu zingkal a i gen dek kha hun nanung a om i hi. Huaiziakin kisakhol hun ahi. Na kha a di ngaihtuah in, chih khawng hi i gen khawm dek ahi. Kon sim dia, Matthai bung 24na, tang 3 apan in a, hon sim suk leng hong chiang mai di. Tua ka gen teng a leng hong chiang khin di hi. Olive tang a a tut lai in nungzuite amau kia in a kiang a hong ua. Huaite chik chiang in hong om dia, na hong pai nawnna leh khovel tawpna ding chiamtehna bang ahi dia, hon hilh in, a chi uhi. Jesu'n amau a dawng a, kuamah in hon khem zoh louhna ding un pilvang un. Mi tampi in Khrist ka hi chi'n keimah min lou in a hong pai ding uh. Mi tampi a khem zoh ding ziak un. Huan kidou thu leh kidou thuthang na za ding ua, na mangbat louhna ding un pilvang un. Huaite a hong om ding himah hi. Himahleh a tawpna zaw hi nai ta dih kei ding hi. Nam tuam leh nam tuam hong kidou ding ua, gam tuam leh gam tuam a kidou ding ua, mun tuamtuam a kial a kia dia, zin a ling ding hi. Huai tengteng nauvei kipatna ahi. A dawnna kha continue sunzom tou in chin tang 36 ah. Himahleh huai ni leh hun thu Pa kia lou ngal, kuamah in van angelte leng, Tapa leng a thei kei uh. Noa dam lai bangin mihing Tapa hong pai nawnna ahi ding. Huan, huai ni tuichim tun ma in long ah Noa a lut ni tan in a ne in a dawn ua, zi leh pasal in a kinei ua, tuichim a hong tung ua, tuichim a hong tung a, a vek ua a langmang masiah bangmah a thei kei uh. Mihing Tapa hong pai nawnna huchi mah bang ahi ding. Huai hun chiang in lou a mi nih om ding ua, khat paimangpih in om dia, khat nutsiat in om ding. Numei nih buhgawi nelna buhgawi nel in om ding ua, khat paimangpih in om dia, khat nutsiat in om ding hi. Huaiziakin kiging un. Bang ni na hia na Toupa hong pai ding na theih louh ziak un. Himahleh hiai thei un. Guta a hong pai hun ding in neitu in thei leh, a veng ding a, a inn a phen vangsak kei ding hi. Huaiziakin nou leng kiging gige in om un, na ginlouh dak ua mihing Tapa a hong pai ding ziakin. Toupa'n a Laisiangthou i sim i tan a hon vualzawlsak ta hen. Luke pen ahihleh ka chih bangin kon sim kei dia. Luke in bang gen hiam i chih leh, Jesu Khrist hong pai nawn hun nanung chiah tunglam ah vanlam ah chiamtehna lauhuai pipi leng na mu di uh, zin a ling di, hite a ling, a leng di, kidou thuthangte na za ding uh, chih Luke in leng ana repeat, ana gen thu ahi. Hiai kol Laisiangthou sim nai chin ngaihtuah leu chin, a nungzuite'n kha na hong pai nawn ni di leh hun di leh khovel tawpna di chiamtehna a sign hon pia in. Hileh huai kha mi tengin a theihlouh tawp a, kou huai sign chiamtehna khong ka muh chiang ua, a ging, kiging kholsa ka om theihna di un, chia va dong uh. Dot tuak taktak ka sak chu, a hong pai nawnna di a sign tuamtuam bang kithei leh tuh, etsakna din ut dandan a om phot zek din. Hiai dan khong chiamtehna om ta leh chu na nungta chia Jesu gintak theih di. Burma te Kawl pau a i pauna khat a gen uh hi ka sak, la a dik hetlou. Na neu lai in pilna zong inla, na let chiangin hauhna zong inla, na tek chiang Pathian zong aw, chi khat pauna nei uh hi ko. Na neu lai in pilna zong inla, na let chiangin hauhna zong inla, na tek chiang Pathian zong aw, chi khat a nei ua. Hiai kha pauna kha hoih hoih ve mihing a dia. Hilele, kei bang hun chia si di chih kuaman kithei tuanlou. Tek tan dam di maw chih kithei leh tuh, tek lam deuh chia Pathian i zong dia chih theih mah ahi. Huaiziak tak a nungzuite'n leng chiamtehna nong pai nawn di nai ta chih khong thei leng tuh, hoih lou tel di ve, chia dot uleh Jesu na dawnna kha khat nai chia dawng hi vo. A ni leh a hun thu van angelte leng theilou, kei Tapa leng theilou. A day, a time theilou ka hi. Ka Pa chauh in thei. Aman hon sawl hunhun hi mai chi. A dawnna huai. Hilele a ni a hun theilou na in chin, chiamtehna te chu pia a thei kei ve kei bangin. Khatna, Noa dam lai toh kibang di aw chi. Ka hong pai nawn di Noa dam lai bang di. Huai kha gen bang a gen nai chih leh, Noa in long bawl un, kisakhawl un, tuichim tung di chih gen gen lele kuaman ngaihsak lou ahi. A ne in a dawn uh, zi leh pasal in a kinei thou. Hiai a zi leh pasal a kinei kichi kha, hun nanung chia zi leh pasal nei nawnlou di maw chihna lam hilou in chin, numei leh numei peuh kiteng, pasal leh pasal peuh kiteng, khelhna kuaman tawpsan tuanlou, Noa thugen limsak lou himhim uh ahi. A ne a dawnte la ne a dawn uhi mai. Pathian thugente chu gen thou di uh, Noa in a gen bang a. Leh limsakna omlou deuhdeuh di. Huai kha hun nanung chiamtehna hi chia dawng e. Nak hih lou mahmah tu chiang a. Zan lam in a USA kha nih hiam ka va om zual a, thugen a, khawmpi a thugen hon chial uh, leh camp mun giat hiam a ka va nei zualzual a. I Kentucky ah Noah longpi kichi, Noah's Ark kichi. YouTube kha zong leu chin leh Kentucky Noah's Ark chi leu chin om mai di. Noah long kha, a sau dan kha cubic 300 ahi a, huai kha a feet dan in feet 510 khawng ahi a. Huai dan sa lian zaw deuh a a bawl, sawng nga khawng a sang. Kei bang in a khuam khawng va kawi ing a, khuam khat leh kikawi zou se lou, a kim khat khawng kikawi zou hamham. Khuam tampi pen mah. Ni khat a sing valval khawng visitor huai a pai uh ahi a. Mi khat in a, USA hoh a hiai mun na phak kei leh tuh, na gen di omlou khat suak ahi, kon phakpih di chi'n va pha. Ka va phak leh ka lungsim hon khoih mahmah. A long a kongkhak kha hiai a kipan a inn tung tan phial di khawng. Sang a sang lianlian ka lam nih khawng a lian di khawng a. A lim leh ka va kila. Huai a lai a kitak khat ka lungsim hon khoih mahmah khat hiai hi vong. Noah leh innkuante hiai long a a lut zoh un, ganhing gamsa a nu a pa a kop a a lut zoh nung un Pathian in kong a khak ahi. Pathian in a khak khit nung kuaman hong zou nawnlou chih a kitak kawmkawm in a. Ahi a kitak nawn ka lungsim hon khoih khat tuh, hiai bitna long a lut Noah leh innkuante bit uh ahi. Huaiziakin na bitna kongkhak di Jesu hi taktak ahi. Jesu a na lut naknak leh bitlou chih om ngeilou ahi. Hong kitak a. Huai ban a room dang ka pai nawn leh, ka lungsim hon khoih mahmah. Noah in long a bawl lai in khohun omdan in long a bawl tuan kei chi. Khua hong nim ta, tua chu vuah hong zu mahmah ta di ve chia, kisiak a bawl chih om tuanlou, nisa vuah zu kei leh leh bawl thouthou ahi chi. Hiai nungzuite'n a sign ngen uh, hun nanung di chiamtehna chi. Hileh Noah in tuh vuah zu khonimte ah a long bawl kinoh in zekaisak tuanlou. A kiang a thuchiampa thu muang in chin bawl bawl mai ahi chi. Noah long bawl sung vuah zu lou kichi ei tel. Huaiziakin a Noah dam lai toh kibang di. Noah in long bawl uh, tuichim tung di chin. Aman sep toh, a gintak toh, bawl toutou, bawl toutou hileh, a thuzate'n chiamnuih lel uh ahi. Khelhna kuamah tawpsan omlou. Huai toh kibang chet di kong pai nawnna chi. Huaiziakin hun nanung chu hi mahmah di. Thugente leh kuaman limsak a nei nawn tuanlou. Hon khoih kha mahmah di, gintakte khawng bang leh kuaman kibawlna leh leh la nawn tuan khollou. Hun nanung chu hi. Khamtheih guihtheih lah zu leh sa lah tam deuhdeuh, khelhna lah uang deuhdeuh. Huaiziak a i thupi ngaihtuah kawm a, Jesu Khrist bitna long a lut a, huai ginna lenkipte mah den chia suakta di uh. A nihna hon gen suk nawn in chin. Ka hong pai nawn chia lou a nasem mi khat, mi nih, khat kinusia dia khat kipaipih di. Buhgawi nelna nasem mi nih, khat kinusia dia khat kipaipih di. Laisiangthou gelh dang a lupna mi nih lumkhawm, khat kinusia dia khat kipaipih di. Huai tuh mi nih lumkhawm, khat la teitei dia khat nusia di chihna hilou. Kikhenna om di hi aw, kong pai nawn chia chihna hi pen mai. Tua na om bang om khawm dipdep zenzen lou di na hi uh. Kikhenna om di hi chi a dawnna. A thumna, ka hong pai nawnna maw guta toh kibang di chi. Guta kha hong pai hun di inn neitu in theilou himhim ahi. Tua ka omna uh gutate'n nihvei hong lok kha ua ka inn uh. Khatvei bang ka innkuan ua, kou leh hat zou hi thalou, kha khat a khatvei teitei khong i panlak a la ka hih teitei uh ahi a. Innkuan a khatvei, kha khat a khatvei bek Prayer Mountain thumna, hiai mun a hoh di chi'n khatvei. Dakkal 2 kan leh subei lou hi ve ung aw. Chih leh ka inn uh na kiluh. Naute admission dia 10,000 ka koihna kigu gei. Hong kiphone mawngmawng lou hi. Gutate'n information hon pe lou hi. Pa Thang, na inn ka luh thei diam khong hon chi leu tuh. Na luh dah mai aw hih theih leh. Ka sum koihna lak dek leh leh. Tam lou beng na la, ken leh tam neilou chih dia hoih. Hilele gen nop Jesu'n guta toh kibang hong pai dia chih kha information omlou ahi. Bang hun a guta hong pai di chih na theilou bang, kei hong pai hun di kitheilou ahi a ni a hun. Huaiziak a mansa na om di uh chih a gen nopna ahi. Huan a guta kichi himhim in a thil a manpha ahi a guk. Ka innsung ah furniture khong leh om sam. Ahihkeileh almirah khong leh lianpipi om sam. Hileh huaite kuaman gu se lou. A sum mah, a manpha pen mah a guk bang un, kei ka hong pai nawn chiang gingtute gu di ka hi. Hong gu khe ngeingei di. Huaiziakin a, a hong pai nawnna kha guta bang hong pai di ziakin information omlou. A mansa i om kei leh chi hon gen a. Huai zoh chiang a malam a na et uleh, ka hong pai nawnna di toh kisai maw, khatna na pilvang un aw. A ziak kha, thugen tuamtuam leh hong pai di un chin, kei Khrist ka hi chi leh hong pai di uh ahi. A hong pai chih chauh hilou, huaite'n mi tampipi khem zou di uh chi. Tua om tai ve leitung ah, den chia a lem kon lak man leh kon lak dia. Kei Khrist ka hi chia Pathian thugen leh tampi hong pai tai kha. Mi tampipi follower khong nei uh. Huai zoh chiang, gam tuam leh gam tuam hong kidou dia, nam tuam leh nam tuam hong kidou dia chih khong mun dang ah leh zil ngailou. Tulaitak bang in a Meitei toh kikap geih kei leh leh kidou kum 2 val bang kum 3 pha nuam dek phial khong kidou hita. Huchih lai in a Lamka sung a nam tuamtuam a tengte bang leh i ngaihdan kibang vingveng lou lai. Huaiziakin nam tuam leh nam tuam kidou di, gam tuam leh gam tuam kidou di chihte khong kha chiamtehna a sign khat hi mai. Huaiziakin hiaite khong a haihai huai a om sang a i khalam di ana kisakhawlte mipil hi mai di. Leitung chu ei bawl zoh di leh om nawnlou. Huaiziak a Bible in leh lemna, lemna a chi di ua, himahleh a tung ah thakhat in manthatna tung di chi zomah. Leitung khong ei lep zoh di lou. Hilele, thil hoih hi a i theih sem kei ni chi lampang hilou kei, ei sep theihna chiangchiang a damna di chi sem tamtam dia. Hilele huai chiang khong a khuak khong pia, lungsim pia, tha leh zung khong na pe bang maimai hileh, leitung ei bawl zoh di omlou. I khalam i ki prepare ngai. Huai chia ken i chia chi, leitung kha a hoih semsem leh Bible gen a zuau chihna. A hoihlou semsem di. Huaiziak a nam tuam leh nam tuam hong kidou na muh ua, gam tuam leh gam tuam hong kidou na muh chiang, hun nanung a om na hi uh. Zinte hong ling mun di ahi. Huai zoh chiang a, hite hong leng di ahi. Chih khong a a gente zin ling bang la mun deuhdeuh ta. Nou khong leh na thei di uh, kei sa upa zaw leh bangzah em na om ua, kei nuai a leh om a, kei kum kikimpih leh om di, kei 77 lak ahi a ka pian. 50 pha tou nailou. Lele 50 gimnam tou chu kihi. Theihlouh kal a i kum bang tam a tam man. Ei neu lai khong kon chi zen sam dia. Zin ling i chih kha kum 5 dan, kum 10 dan khong khatvei khong kiza hiauhiau. A gen chiang bang leh kilau mai. Hileh tua chu niteng a ling hita i sim mial phial mai. Huaiziak a hiaite khong hong om mun chiang na thei di uh kha. Hun nanung ahi, a sign khat ahi. Nauvei kipan hita ahi. Huaiziakin hun nanung a om hi ziakin mipil siamte adia tuh. Paunakte bang na sim uleh, khamangthang kha a mante leh mata omte mipil ahi chi hi riau mai. Huaiziak a mipil hihna un leh na kha mat theih a a om khak leh mipil na hi. Chih ziakin lungsim pia in ngaihtuahna i pe zom di uh ahi chih ka hon gen ahi. I mut kha suak pahpah ahi a maw, huaiziakin khat leh nih na na kipanpih zel di uh aw. Na na kipanpih di uh, na kiang ua tute, hei, lawm. Eu tupa, tua pension ta, Khupzat un thugen khat paunak in nei leh ka ut khat om ve aw. A thugen chiang kha mi ihmu a muh chiang hiai gen sek hi ve aw. Ana ihmu kei un, kuamah ihmut kal a piangthak omlou ahi, chi sek hi ve aw. I salotel ke pianthak kal a ihmu kuamah om ngeilou ahi. Huaiziak a i pianthakna di kha a thu i theih ngai in chin, i gin di khat i theih ngai in chin, huai thei di, za di, i zak zoh chiang a a thupukna en bawl di. Chih dan ahih ziak a ihmu kawm a thupukna bawl chih omlou i mi mai ziakin. Huai kha ngaihtuahna a thu nawn in khatveivei kon zang cheucheu di. Ahihleh hiai kha a chat hi chih ni en zual dia. Hiai a chat, hiai dan kon bawl zual a. Hiai a OT, Old Testament ka hon chi a. Hiai pen Thukhun Lui i chihna ahi. Thukhun Lui ahi a, Thukhun Lui a bei in kon chi mai di, Thukhun Lui leh Thukhun Thak kikal ah Jesu Khrist Bethlehem ah naungek in hong piang a, cross a a sih tan, a first coming ahi, a hong pai masakna. Ei lou i hamphat dan uh maw. Tuni tan a a first coming a za nailou nam tampi om lai a en second coming di kisa khol thei ta ve. Nam laklak a chu nam hampha hi. Hilele, i chih tuk a hampha in i limsak kei leh a za nailoute toh i thuak kibang thouthou di. Huai leh chu pilua hetlou di chihna. Ahihleh, Jesu leitung a hong pai lai in a, amah mah in saptuam kichi hong phutkhia ve. Saptuam hong phutkhia in chin. Saptuam kichi a neitu taktak Jesu ahi. Upate ahi zenzen lou. Pastor te a leh hilou. Ei saptuam bing in hon gen leng director te a leh hi tuan lou. Saptuam kichi a neitu Jesu. Huaiziak a, a Bible bang en leu chin a cornerstone chi sese de ve. Inn bawl toh hon te ve. Inn building na bawl dek nak leh a corner a pan di nei ve sese a. Khau zan di, khuam phut di chin a corner teng a. Huai a corner te a dik nak leh a building hong dik teitei. Huaiziak a saptuam kichi a dikna dia kha Jesu a na et ngai. Upate a na et leh maw, upate leh hatlouhna nei uh. Kichin zohlouhna nei uh. Upa pipi huchi, pastor te khong leh huchi, evangelist khong te leh huchi. Chin na demna di mu di. Hileh saptuam a neitu Jesu a en leh chin demna di nang mu ngeilou di. Huaiziakin saptuam kichi a phutkhetu pa Jesu ahi a, a neitu pa leh amah ahi a. Huaiziak a organization hilou in chin organism. Hinna nei. Sukkhasiat theih. A mit nauta khak theih. Lau a lauhuai khat. Khatveivei chiang kei ka ngaihtuahna om in chin. Saptuam a sem i chih i upate pastor te khatveivei khong chiang a dem phekphek thei bang om in chin. Amau demdem i kisak kal a saptuam neipa khoih khak lau a lauhuai. Organization khong chu YPA i om a, ZYA chih khong i om a, a makaite, a committee te a hong hat dan zil a, a organization hat hi mai. Hileh saptuam chu maw, a upate hat velvul kei leh, pastor te hat kei leh, a neitu a om sung teng om di hi mai. Huaiziakin saptuam kichi Jesu'n a phuhkhiak ahi a. Tulaitak a na omna mun leh hiai saptuam hun ahi. Pau dang a hehpihna hun leh kichi. Huaiziak a Isai bang a hun kipahhuai a kon ngaikhia, hotdamna ni a kon panpih. Ngai un, tu hun kipahhuai a ngai un, tu hotdamna ni ahi. Huan a muh baih dia om lai in Toupa zong unla, a nai lai in sam un chi khong a gengen, tu hun gen ana hi. Hotdam a na om theihna di, hotdam a ka om theihna di. Huan a piangthaksate leh Pathian na i sep theihna di, hiai saptuam hun chauh Toupa'n ei a dia hehpihna hun hon honsak. Hiai saptuam hun a bei chiang a kha i maban a i tuah di rapture i chih, guta bang a Jesu hong paina pen ahi. Bangziak a rapture pen second coming kichi lou hiam i chih leh, Jesu rapture hong pai chiang meipi lak tan hong kumsuk di. Thessalonika laikhak bung 4-na a kigen in chin, tang 14 apan simsuk leu chin 17 tan a. Guta bang a hong pai di, hileh pengkul hon mut ding, angel tungnung pen in leng zui di. Angel tungnung pen kua diam a, Michael hoih mai diam ka chi a, chief of army. A zing chiang zingkal khong in i gen man din ka gingta, tuzan a kon gen man kei leh. Angelte kha group lian mahmah thum om un chin. Huaite lak a army group om uh, chief of army kha Michael i chih Michael ahi a. Huai zoh in a messenger a om a, thupuatu. Huaite lak a lian pen Gabriel. Huai zoh a worship team a om ua, worship team te lak a makai Lucifer kichi. Lucifer zoh nung a worship makai kua ahi ta diam chih tuh Laisiangthou in a hon hilh nawn tuan lou. Group lianpipi thum om uh. Huaite lak a angel tungnung pen in leng Jesu meipi lak a hong pai hon zui di, pengkul ging di, hichi'n kon gen lai dia. Khenkhatte'n a, ahihleh rapture a Jesu hong pai chiang piangthak loute'n a pengkul ging a za di uam chih khong kha khenkhatte'n question a dot uh ahi. Hileh ken ka ngaihdan khat, hichi khat a om a, pengkul kichi kha a mut dan in a ging in gen nei. Etsakna dia, nidang lai Israelte bang in a information khat a a zat uh eive pengkul. Information khat a a zat uh ahi a, tarara, chi kin deuh a a mut uleh, ei, gal om ei, gal dou thei kum 18 lam teng hong pawt khia uh. A pengkul mut un gen nei. Hileh awl zaw deuh a, te, de, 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 chih kha awl a mut uleh, tuni kha nopbawl ni, lungsim zangkhai sak unla, kipaktak a om ni ahi chi'n pengkul ging in gen nei a a mut uh. Laisiangthou hilhchiantu khat in pengkul rapture a pengkul hong ging di pen tuh gingtute'n amau sapna a za chiat di uh ahi chi. Kei hong kisam ta ve e chi. Ginglou mite'n za sam le uleh amau sapna dan a pom theilou di uh. Tunglam hong kisam ta, huaiziak a la phuaktu'n tunglam a min sap chiang tua na om diam chih khong ana gen. Hi mahmah di dan e. A ziak a pengkul hong ging di, meipi lak tan chauh Jesu hong kumsuk di. Lei hong sik khalou di, huaiziak a second coming kichi theilou. A hong pai masak a Bethlehem a naungek hong piang in chi'n kum 33 lak khong leitung a a hinkhua hong zang. Kum 3 kim khong leitung a na sem man e ve. Ahihleh hiai rapture pen chu meipi lak tan chauh hong pai di ziak a, lei hong sik khalou di ziak a, a hong pai nawnna second coming kichi theilou in chi'n guta bang a hong paina, kuate gu dek i chih leh, hiai saptuam hun a piangthakte hong gukhe dek. Hiai saptuam hun a piangthakte hong gukhe dek ana hi dan e. Huaiziak a piangthak loute adia chu chance omlou hi mai. Gutate'n thil manphate ahi a guk uh, thil mantamte ahi a guk uh. Huaiziak a mi piangthak, mi mantam, a sisan a a sawp siangsa, huaite hong gukhe dek. Huai kha rapture a kichi a. Rapture i chih kha Greek pau in caught up, sap pau in caught up, pluck out khong a kichi dia. Bigai dok ngei di vel chin. Bigai i dok chiang a bul a zui khollou chin a bigai teng i dok khiakhia uh bang in a hong lakkhiakna, leitung setak lak a gingtute hong hepkhiakna. Hichi'n kon gen lai. Bangziak a rapture tung dia i chih leh, tuzing a chu hiai chauh a sawtpi kong khawl leh leh, hong hi mai dia. Bangziak a rapture tung dek a i chih leh, thukhun lui a leh rapture tung dia i chih a idea mun nih ana tung khin hi. Bangchidan i chih leh, tuichim a tun dek a kha. Bangziak a tuichim tung dek a i chih leh, hichi'n hon gen leng. Tuichim a leitung mi tengteng Pathian in a thah a chimit dek lai in a, a mi diktat Noa leh inkuante bitna di ngaihtuah phot e. Huchia tuichim tungsak. A mi dikte maw, thuak khawm sak hetlou. Sodom leh Gomorrah Pathian in a gawt dek lai in a, Lot leh inkuante pi khe masa. Huchia mei a hal. Bangziak a rapture tung dek a i chih leh Pathian in kum 7 sung leitung a, amah gingta lou lungtang khauhte kum 7 sung a thangpaihna toh gawt dek ahih ziak a huai ma deuh a piangthak a tate la khe tou dek. Thuak khawm sak lou himhim, thuak khawm sak lou himhim. Huaiziakin a rapture kichi hong tung lou tel di. Zan lam a laibu khat ka sim khan a ka lungsim hon khoih hi ka sak mahmah. Lot leh a inkuante Pathian in a pi khiak dek lai in a, angelte va kum suk un chin Lot bang kizekaisak, tanu khak khiak khong nei, tu bang leh nei mai deih chiang a. A tawptawp a, a ban tang ua kai un chin kai pawt uh, amah toh, a zi toh, a tanute nih toh, mi li ei ve suak ta di lai. Lot a zi kha Sodom leh Gomorrah khua kikai pawt ta, hileh a leh ngat leh chi khuam suak. Huai kha laibu gelhtu khat in gelh in chin ka lungsim hon khoih kha hi ka sak mahmah. Lot a zi a taksa pumpi Sodom leh Gomorrah kikai pawt khin mahleh a lungtang kikai pawt zou nawnlou ahi. Khovel utna khong i kihipsak khak leh i lungtang huai apan la khiak zoh nawnlou chih tan tun thei ahi chi. Huai kha thil lauhuaipi ni mahmah ei ve ka chi a, kon gen tel khak. Ahihleh, rapture a piangthak teng hong kila khe tou din, piangthak lou a dam laite'n kum 7 sung leitung ah Pathian thangpaihna thuak tou ngeingei di uh. Hiai pen sappau in gen leng 7 year tribulation. Kum 7 gimthuakna. Pathian thangpaihna sunbuakna. Laisiangthou bang na sim uleh maw, a tung ngei nailou lungzinna hun khong kichi tel. Tu khong lungzin huai mahmahte hiai a tung dite toh buk kak tehna theih nailou. Jakob mangbat ni khong kichi lai. Ahi taka Jakob Israelte thuakna dia kum 7 Pathian in a sehsak e, leitung pumpi in i thuak lou dek chih thu. Huaiziak a hiai kum 7 kha haksa lou mahmah di ziak a, A kum 3 leh a kim masa lam chu a dan om lai di ni leh kum 3 leh a kimna nung lam bang chu maw. Laisiangthou khong i chiang gen. Numei puanphou inn kong a pawt khia lut nawn dah mai hi. Huai laitak a nau vom, nau pai khate a vang ta uh. Hiai hun haksa mahmah phalbi lai khong a tun louhna din thum mai uh hen khong chi. Inn leh lou belh chih om thei di vual hilou. Hiai hun kha Antichrist i chih vaihawmna deih ziakin hiai kum 7 sung mah number 666 khong a talua hiam, a khut hiam chiamtehna piak a om ni uh. Hiai bang leh tu khong in ngaihtuah leu chin den chet leh chu i gen suk dia. Ahi theilou tel dia na hi. Bang ziak a na tal a, na khut a chiamtehna chip khong hon kap lut di uai chih leh, na taksa chip hon bulh di un chin, huaite kha nang koi a om, bang a sai. Antichrist support maw support lou chih. Min na a omna pan hon detect geigei lou. Tu bang a Elon Musk in a leitung pumpi a network a omlouhna omsak nawnlou di ka hi chi top ahi. Lei kohawm a lut leh chin leh network om ta di. India bang leh na changkang lou mahmah, Air India a wifi tua koih ta uh. Lenna i mim a sang lam i len leh wifi kimu lou ve. Tua chu tunglam a leh, huih khua leh min wifi khong zat ziahziah theih dia koih. Huaiziakin nang koi a om amah langpang maw support maw chih min hon theihkhiakna dia. Khovel kha internet khong hong changkang tou i chih Bible a tangtunna di khong ana hi. Huaiziakin hiai kum 7 sung chu haksa lou mahmah din chin. Kuamah ta hiai mun ah a hing chih lem theilou. Huai chiang hiai mun ah den cha gen man lou di ziakin, hiai kum 7 hun sung a chu Pathian thu kigen lai di aw. Israel nam khat apan a 12,000 chiat, a vek a 144,000, 144,000. Pathian in huaite chiamtehna pe din chin, huaite leitung pumpi a Pathian thu hon gen di uh. Hileh hiai hun a Pathian thu awi a gingta i chih kha martal i ta di, a khut khong kisat tansak. A luzang ua pan a taw tan a singatna toh phel nih suah. Ahihkeileh temsau khong a sat tan a om in Pathian thu hon lawh di uh chi. Baih dek teuh lou di. Tua aw nem a hon sap lai a bawn lungtang khauhte'n martal a chu Jesu a lawh het kei di uh. Huai kia hilou in a, lak khat val in Pathian thu a gen kia hilou in a, thilhihthei mahmah mi nih, two witnesses kichi, theihpih mi nih. Hiaite gel leh Pathian thu hon gen di uh, Pathian thillamdang te hon hih di uh, tui khong sisan suaksak thei di uh, vuah khong zulousak thei di uh, a ut hun chia zusak thei di uh. Mi nih thillamdang hihthei mahmah leh Pathian na hon sem di uh. Huai khenkhatte'n Mosi leh Elija hi di hi, Enok leh Elija hi di hi chih khong ngaihdan a gen uh. Huai chu Bible in hiaite a chih louh ziakin kon gen kei dia, ngaihdan nei thou leng leh. Poi leh poimoh pen ka sa kei. Huaite kha mi tengteng in lamdang sa di uh, en dupdup di uh. Huaite ziak a leh sih ngam a Jesu Khrist hon gingta leh chong kibehlap di. Hileh a tawpna ah Antichrist i chi hiam, hiai gulpi tek i chi hiam in a, hiai mi nihte hon that di. Hon that din chin lampi nawl a a luang uh top lou a ni 3 sung chia lum din leitung pumpi in en di uh chi. Huai bang en lechin, a luang uh lei en aw, lampi nawl a ni 3 sung top lou om din, en un, na gintakte uh a si ta ve, bangmah i thei kei ve ua, si uh hi mai, chin leitung pumpi in en di uh. Et theihna dia kha internet khong tua hong hoih toutou i chih leitung pumpi in en vek mai di uh i khut toh. A tawpna ni 3 zoh chia Pathian in hinna pe thak din chin, hing a vangam kal pai tou di uh chih khong kilakna leh na gelhsa vek. Pathian thu chu kigen lai di kum 7 ah. Hileleh hiai hun a Pathian thu awi kichi kha direct a Antichrist a kidou di hita. Saptuam i chih khong om thei di lou. Tua dan a kem chialpi neih chih khong om thei di vual hilou. Tu bang a leh Assam khong a public a Jesu min a thum phal nawnlou. Nidang khong a i missionary te va kuan un chin lampi nawl khong music tum un la sa uh a ngai nuam hong paite Pathian thu kigenpih. Hileh tua chu Jesu min a public a thum leh phal nawnlou. Huaiziak a i saptuam bang in leh mission nasepna mah bangchi dia strategic a sep dan kikheng in chin NDPN, nekzonna dohkan pulpit nasepna i chih. Bank a sem na hih leh, na nasep taktak chu, na lohmuhna chu bank ahi a leh, nang Pathian nasem na hih lam kiphawk aw. Kuahiam khat tunung chiang a leh training kipe din chin samtan kisinsak din. Samtan a siam chia koi mun hiam ah, a sam hiam khong a inn luahsak samtan sak di. Amau chu mi theih a samtan hi di. Hilele a purpose taktak missionary chih khong i hih kei leh Pathian na kisem thei nawnlou. Public ah. Tu leitung na tawm ah kum 7 gentheihna sung tung nailou na pi a leh maw, Jesu public a leh gen ngam di vual hi nawnlou khop. Tua den a kon gen zual, Charles bang en lechin public a Jesu tangtak a gup ngam ziak a, a mudah tintenten a kaplup uh hi mai. Ei gam khong leng i thou de aw. Pathian thu hangsan takin kidinpih ngam taktak leh maw, min Pathian thu pakta khol hetlou. Kei bangin thu hangsan taka i faith i dinpih a khat khongin hon kaplum phek phot leh huai chia tampi khat khong hong kikheng mai diam chih ka ngaihdan om. Huaiziakin a tua Antichrist hun leh hi nailou khong ah, leh hiai dan thuakna om ta leh tu, kum 7 gim gentheihna sunga thil tung dite'n hon neh lou mahmah ziakin huai sa hon neh zaw khat om, rapture. Tunglam a pengkul ging din hon neh. Huai zoh chia kum 7 sunga chu maw, a tawp lam ah van angelte sakol kang a tuang a puansan sila hong kumsuk di uh. Kidou dia. Puansan kichi himhim ngaihtuah lechin vaihawmna. Warning. Sisan suah dia hong kuan dek uh. Van angelte hong kumsuk di ua, van sepaihte. Huai kidouna mi, a kidouna di kha Bible leh gelh khin chin Armageddon battle, Armageddon kidouna chi. A kidouna di min leh gelh khin. Huai a kua leh kua kidou di ahih chih leh van angel van sepaihte toh leitung kumpi Antichrist leh leitung a piangthaklou tengteng hong kidouna hi mai ve. Huai hong kidou dingin van angelte'n leitung a piangthaklou a dam lai tengteng hong that gai vek. Hiai mun a misi tam lou mahmah di ziak a maw, mihing sisan sakol kamkaihna tan a luang di chih kha. Hiai mun a thil tung di. Piangthaklou tengteng kithat gai ta di chia. Huchia piangthaklou teng thah gai a a om zoh chiang un a, Jesu Khrist hiai ah hong kumsuk di ve hiai. Hiai ah hong kumsuk dingin, hiai pen second coming kichi ta. Huai mun ah ve Olive mual a hong kumsukna di. Olive mual mahmah a pai a leh pai tou. Huai mun mah hong kumsuk vengveng din chin. A khe a Olive mual hon sik khak toh kiton in Olive mual phel nih hong kisuah di. Zakaria laibu in gelh khin. Huai mun a kel leh belam nam khen di chih khong. Huchiin kum 1000 sung leitung a kumpi a hong tu di. A hong pai masak a kei Judate kumpipa ka hi chih khong a gengen, a kumpi lalgam di kha. Hiai mun a thil tung di gengen. Amau Judate'n huai lai a kumpi dia bawl ana sawm uh. Hileh kei ka hun tung nailou. Hileh tua ken hotdam a ka om a, hotdam a na om leh chu na kumpi chu Jesu ahihlou theilou. A kumpi lalgam a lut chu kihi pah piangthakte. Hiai a Jesu Khrist hong kumsuk dia. Kum 1000 sung leitung a kumpi hong tu di. Huai kum 1000 pen, a sappau in gen leng 1000 year millennial kingdom. Kum 1000 lalgam. Huai hun sung chu a nop di dan. Rapture a lak tou a omte leh huai a second coming a Jesu zui suk in. Amah toh kum 1000 lalgam a vaihawm khawm. Kineksiat chihte om nawnlou di. Hiai mun a tu lei in a gah a suang di, Eden huan a bang di chih khong. Mihingte'n, hiai mun a nasep chih omlou phial a. A singgahte a an uh ahi dia. A singtehte a damdawi uh ahi di chih khong. Zakaria laibu ah chiangtak a kigen kum 1000. Huai kum 1000 a hong bei chia. Kum 1000 a bei chia Jesu kha vaihawmna mangtutphah ngou, white throne judgment kichi. Vaihawmna mangtutphah ngou mah Jesu a tu dia. Huai chu vaihawmna na nung hita. Kuate a dia vaihawmna i chih leh piangthaklou. Thukhun lui a sisate, tu saptuam hun a a si khinsate, kum 7 gimthuakna hun a a si khinsa. Hades, gawtmun masa na om tengteng hong thou khe vek di ua. Huai Jesu vaihawmna mangtutphah ngou mah a ding di uh. A neu a lian, vaihawmna mangtutphah ngou mah ding ka mu chi ve Johan in. Tunung chia thil tung di Pathian in ana mu khawlsak. Huaite, Jesu'n kha a thilhih bangbang a vaihawmsak di. Ka hon thei ngei kei, sih nihna pai un. A chi dia tangtawn meidil hita. Huai mun a tuh piangthakte tangtawn vangam ah. Huaiziakin na maban a na tot khak tou di, Pathian in hon gelsak sa hiaite om detdet ahih ziakin na ngaihtuahna pia. Huaiziakin a Pathian thu i kisinsak camp i lut pen ki-brainwash hi mawk lou hi. Hiai thudik om ahi. Phawk khe thak ni, ngaihtuah thak ni. Brainwash din a diklou pi, hiaite a dik dan a gumsak di chih thu gen hi zenzen lou hi. Huaiziak a hiai thudik na theih zoh nungin bang na loh dia chi ahia. Johan bangin leh a Laisiangthou a gelh voi maw. Thutak na thei dia, thutak in hon suaktasak. Chih ziakin huai thudik thutak na hotdamna za in, hiai camp ah khatvei ngaihtuah thak in, na bil doh in. Huaiziak a Laisiangthou in hichi'n gen in, hichituk a hotdamna thupi ngei ngaih kei leng bangchi na hia, hiai Pathian thangpaihna apan i suahtak mahmah di. Hebru te'n a gen e. Huaiziak suahtakna di dang omlou ahih ziak a, hiai thu ngaikhe khawm ni, lungsim pe ni, i ngaihtuahna pe ni chia camp kibawl ahi chih khat i ngaihtuahna nei leng uthuai sa. Zan in a i local secretary bang in hon gen leh, kum 13 zoh nung a pasal camp kinei hi nawn pan. Vengveng thou maw. Kinei zom zou gige lou ahi chih kha chiang hi mai. Kei leh hampha ka kisa ua, kum 13 pai ta speaker a na pang, tua pang kha nawn a, Toupa'n tuni chiang hon zat khak ziakin hampha ka kisa mahmah chih thu ka hon gen ahi. Hichi in en leng. Ken chu maw, Bible, hilou, sorry, a spelling hong kim kha kei. Bible gen tengteng a tung hita. Bible in a gen tengteng leh tung hita mai lou, khat chauh hi mai lou maw, tung lou. Ka hong kik nawn di a chih pen hi mai ve, hong tung nailou. Na ngaihtuahna pe duh, Jesu toh kisai Bible in a gen maw, a hong kik nawn di chih louh tengteng tung khin hi ve. Zawlneite'n na gen un chin Bethlehem a naungek in a piang di chih bang a piang di. Nazareth a khanglian di chih bang Nazareth a khanglian. Huai ban ah a sih di chiangin a, a mite'n a that di uh cross ah. Chi khong a gen bang cross a si pen mah, vui in om dia, ni thum in a thokik di, chi a gen bang a ni thum ni a thokik taktak. Amah hong pai chiangin a, khebaite dam dia, khutzawte dam dia, mittawte'n khua a mu di uh, chi khong a a gensa tengteng leh sem tou vek. Huai zoh chiang a pai tou kik di, pai tou kik, hong kik nawn di hi chih chauh ve sam. A dang tengteng a tangtun leh chu hong kik nawnna di leh tung lou tel di ahi. Leh bang ziak a hong zekai ai chih leh, khat leh nih bek in a hotdamna mu lai leh uh, a ut luat ziakin hong zekai hi lel mai. Huaiziakin nang hon ngak hi kha di ahi. Chih khat tu zingkal in a ngaihtuah leng ka ut a. Hiai en leng. Hun nanung a Russia leh China om ding dan Laisiangthou in a gen na za kha ta hia? Ana gen mawk e. Den chiang etpih di ka hi. Huai ban ah, bang ziak a Israel gam leh Israel mite leitung in hichi buaipih uh ahia? A gam a neu, neu mai zen toh. Manipur ah ei a Zomi a kichite area en leuchin Israel gam sang a lian zaw lai. Manipur leh Burma a i chih khong ei Zomite area, i tenna area teng uh en leuchin maw, Jerusalem, zen Israel gam sang lian zaw ve. Hileh en leuchin Manipur bang kum 3 phial buai ta hang a, leitung in za lou. Ka zinna bang a nang koi apan chi, Manipur kha chi, koi mun a kha chi mai mah hi, huai, ei lah. Hi kisa mahmah lou chi aw. Koi gam a om a chi. Theih ban dek se lou. Hileh Israel i gen nak leh, numei naupang i leh thei vek. Bang ziak a deuh a ziak khat ana om chitchiat. A ban ah, bang ziak a zinling tuilian kial hi leng leh kidou thuthangte pung deuhdeuh a, den i leh kon sim ta maw. Hun nanung a hiaite hong tam deuhdeuh di chih a gen khit sa, calamities i chih khong. Huai ban ah, bang ziak a computer leh technology tungtawn a nasepna hichi khan ahia leh? A ziak om ahi, den challenge gen lai di. Bang ziak a organization te thuneihna hichi khan deuhdeuh a? En leuchin zan lam a BRICS Summit i chih khong, ahihkeileh NATO i chihte khong, leitung a organization kipawlkhawmnate hichi lawmlawm a powerful, a thilhihtheih bang ziak a i chih leh, a ziak ana om tou vek. Leitung kha en en leu chin maw, nou, ei a pil etlou, a thei etlou te'n a tawm in leh, group nih dan a hong paipai. A tawpna chu hong kidou petmah di dan a om leh kilawm. Russia i chih khong, China i chih khong, North Korea i chihte khong, a group khat hong pai zaw deuh. European gam khenkhatte toh America i chihte khong a group tuam hong pai nawn uh chih khong. Chia hong om tou, khatna i chin en suk, en uh leh, khatna Russia leh China omdante akipan i lampite uh etchet hun lua chi kei ve ken. Tukum i thupi lian zang ka hi. Russia leh China omdante apan i lampi, i hinkhua etchet hun lua mahmah hi. I ginna khong bel etchet hun lua ahi. Khatna Ezekiel bung 38, bung 39 na sim uleh Magog chih mu di nei ve uh. Magog kha gam min ahi. Bangchidan a Magog hong kiphuak khia i chih leh maw, Noah in tapa thum nei in chin, Sem, Ham, Japhet. Sem in leh tapa bangzah hiam nei in chin, huai a tate laka khat Gog eive. Noah tupa pa min khat Gog ahi. Nidang lai a thukhun lui a te kha, a pate un a tate uh a tenna di gam satsak uh. Nang hiah, nang hiah, nang hiah. A tenna di gam a hawm uh. Huai leh a pate mah un a min uh a phuah uh. Huaiziak a Gog tenna mun amah min tamsak un chin Magog. Gog tenna mun kha Magog chi uh. Huai Magog kha tulai Laisiangthou siamte'n hon sut uleh Ukraine leh Russia kim lak ahi chi uh. Huaiziak a tangpi a Ukraine i chih khong Russia in kou ahi chi chi mai dan hi. Huaiziak a tua huai lak kik a sawm. I chihna mawl chikin gen leh Magog i chih chih kha Russia gam gen ana hi. A ban ah Ezekiel bung 38 tang 5 sim leu chin, Persia, Kus chih hon gen din chin, Gomer chih hon gen din chin, Togarma chih hon gen din. Hiaite kha tulai taka i chin, kon gen di aw, Persia, Kus, Bible in a gen kha Iran leh Afghanistan a genna ahi kha. Bible in Gomer a gen pen Germany, Poland, Czech Republic. Huai zoh chiah Bible in Togarma chih a gen Turkey, Kazakhstan leh Armenia. A tangpi a gam tamzaw kha Muslim gam ngen ei ve sim in ei. A Laisiangthou simsim leu chin, Ezekiel 38, 39 na sim uleh, Persia, Kus, Gomer leh Togarma te hong pangkhawm dia, Magog in ma hon kai dia Jerusalem a va sim di uh chi. A gen nop chu literal takin mawl deuh in hon let leng maw, Muslim gam teng ni khat ni chiah hong ki unite, hong pangkhawm di uh chin Russia in ma hon kai din Jerusalem dou di uh. Tun a tung thei ve. Muslim gam tengteng lah Jerusalem a khoih chimit ut. Leh huai khoih zou taktak dia gam hat omlou un chin Russia panpihna lou a zoh theilou. Russia toh lah Israel a kingik den hi mai. Pangkhawm agreement bawl chih om ngeilou hi. Huaiziakin a tung thei lua. Gingtute rapture a la tou ngeingei leh chu thakhat a leh tung thei. Hon lak tou ma leh a tung thei lai hiaite. Huaiziakin i ngaihtuahna pe zom leng e khai. Hun nanung a chu ki om ei ve. Khenkhatte'n tun tuailai zaw deuhte bang tun kipiangthak leh i life ki enjoy theilou di. Piangthak leh chi leh maw sawtpi enjoy man nawnlou mai thei na aw. Leitung a bangtan om lai di chih leh kitheilou ei. Zu leh sa leh khamtheih khong a life enjoy dia hong kisa taktakte'n enjoy teuh lou. Nak lunggim lou mahmah uh hi mai. Mizote lah a dik mai diam a tua ka theih dan, chiamnuih lai gen nei ka sang mahmah. Duh dandan a omna, duh louh dan a omna chih kha maw. Mi thou e maw. Duh dan a omna, duh louh dan a omna. I geih mai. A ut dandan hong om un chin a duh leng dawn uh, hong kikap uh, khamtheih ni uh, a tawpna chu a ut louh dandan om uh. I simmoh nailou lan, valley nuai a giah chih khong a ut dan uh i khol dei lawmte. Leh omlouh theihlouh dinmun hong hita. Khanvual pawl utna ziak a zu non dawn leh den chia pawl zoulou di chin a, na khanvualte nong veh teuh lou di uh. Nang hon veh di na innkuante mah. Na utlouh dan ngen a om khakna. Huaiziakin a hun nanung a om i hi. Na hinkhua en thak aw, na lampi tot en thak aw. Hiai kem chu Toupa'n a brake hon totna hi. Na khawl vingveng leh mi hampha na hi di. A ban ah China chih kha Bible ah zong leu chin mu lou di na uh. Hileh a kim a kilat theihna dan khat om ve a. Kilakna bung 16 tang 12 i vek un i sim khawm uh aw. Khat, nih, thum. Huan, a gukna in a belhbu tuh luipi Euphrates lui tungah a sungkhia a. Huan huai a tui a kang vek ta a. Huchia suahlam akipan a kumpipa hong dingte adia lampi bawlsa a a om theihna dingin. Ei pau a kha, huan chih tam lou mahmah in chin i Bible a ka lawmte Tedimte khat in, Sia Thang, na huan bu sim ta ni ei, chi vial i ve aw. Huai sim, na huan bu chi. Aman leng chiam nuih ahi. Ei Tedimte mawngmawng na chi pah kei un aw na hi na. Thil kha huai dan khoi gen cha khenkhat ten, ei lou zawng a na la un khatvei bang. Jesu lem movie a ka la lai zang leh khat pa hian na heh. Bang a chei chi heh, ei do chi a Rom sepaihte na mudah chi. Ena Jesu pen ki present ut in aman a Rom sepaihte na hogai. Chih dan khat om thei ziakin a. Ena ya ya maw. Huan a gukna in a belhbu tuh Euphrates luipi tungah sungkhia, huan huai a tui a kang vek ta. Huchia suahlam akipan kumpipa hong dingte adia lampi bawlsa om theihna din. Suahlam kumpipate hong kuan di uh. Jerusalem dou dia. Huai Euphrates lui in kha ana dal di pen a Euphrates lui leng kang di chi. Nai lechin suahlam kumpi a kigen naknak leh maw, history hi mi mah. Hiai teng gen ei ve. Khatna China, Korea, Vietnam, India. History hi mi mah maw, Bible history hitaleh, secular history hitaleh, suahlam kumpi a kigen nak leh number one a China kigen den. Huaiziak a tu bangin en lechin a influence a thupi dan China mai lou. India khong in kap ngam dek di lou. Ladakh i chih hiam khat a China sepaihten kha India sepaihte 39 hiam hon zep lum uh, even sat lum uh. Huai kha India ten, India sepaihten a tamzaw khel lum uh, ei chi khenkhem uh, a khet lup a lim lak lah om lou. Huai lam a theiten tua Arunachal i chih lak khong a gam hon kek kek mai, gam gizul a khua hon bawl bawl mai uh. India in khoih ngam se lou. China kha dou dia leh en ngap lou hi mai. China te bang lah hai dek se lou. Pakistan a airport a tamzaw China ten loan a bawlsak uh. Kum 90 sung zat thei di. Sri Lanka a airport China te bawlsak. Bangladesh a airport China te bawlsak. Loan a. Kum 90 sung China ten a ut hun hun a zat thei uh. Huaiziak a India toh buai ngeingei leh gam kim teng a airport teng China ten a zat thei uh chih khong i tel. A plan uh a tactic khong uh thupi dan hiai tel aw. Huaiziak a China kichi himhim kha suahlam gamte lak a a lian pen leh hi, powerful penpen. Kilakna Laisiangthou sim leu chin maw, sepaih a tam lam million 200 a hong pawt khia ua, hiaiten mite a ban thah uh chi ana gen kha. Tulaitak a China sepaih million 200 pha hi. Huaiziak a Antichrist di hou China te president pa i ta mai diam a chi leh om uh. Hileh en chu kigen ngam kei a, Bible in a hiai di ahi chi a gen chiah lou ziakin. Huaiziak a khenkhatte bang in chu tulaitak a Xi Jinping China te president pa powerful lam mahmah ziakin a gen khat peuh a nial ngam om nawnlou khop a hong hi thei mawk. Kei bang leh ka gintak khat om. Leitung a chu Antichrist hi piang khin ngeingei di. Rapture a tun louh ziakin Antichrist hong pawt nai kei chih thu maimai ei chi kei. Hi thei ahi, hilou thei ahi. Huai chu. Tun en en leu chin maw, China influence leitung pumpi a hat khiak dan tuh. A kizinsak chi lou in ka zinna mai ziakin kon gen dia. Ken America khong a China te uh chi lawmlawm na tam di ka sak kei leh mai lou, China veng chih khong, Chinese area chih khong. Dawr bang a i pai leh maw, China van mah ei ve dim pen. China van mah a dim pen a om i leh leh, America khong gam changkang ahih ziak a China van himhim America zuak dite a original ahi di, a genuine ahi di. Ei lam a te toh kibang lou chitchiat hi. Ei lam a te chu Moreh khong a, nia ya Champhai khong un pon chin eta hoih. China te policy himhim van a bawl uleh a mel hoih di leh tou lou di chi se uh. A spare om lou di a bawl uh. Huai kha, lei di un, hoih sa di un, lei di un, se pah di, lei kik di, se pah di, lei kik di, se pah di. Huchia a income hoih di chi. Leh America te kha, van khat na lei leh maw, na lungkim kei, hoih na sak kei leh kha khat sunga va khel kik thei chi. Huai kha China te van bang a diak a hon thon di un chin, khat in va lei din, hoih a sak kei leh kha khat zang di, a zat zoh nung chiang a va piak kei leh, na van uh ka gam a zuak din non khak pen uh a quality hoih zou kei chi un, khak kik top uh. Kei leh coat khat khat in hon lei sak hi vom. Silh. Ka silh chia hi leng lang deuh sai nga. Khawmpi a nih vei va silh khin a zoh nung a ka lawmpa ke lawm hiai. A ban khong hi nelnal deuh va ka chih leh khek kik di mai uh. Hon va khek kik pih. Nih vei silh khit nung a en ban nuam kisa lou. Bang a chia, chia a dawr ten hon dot uleh ka lawmpa in, "I change my mind," chi ziau hi. Ka lungsim ka khel kik ai chi'n khek sak hiau mai. Huaiziak a Negro lak te bang chalak un chin, kitenna di khong a coat kha lei un chin, a zoh chiang kha va khek kik kawm pawl om uh chi. Huchi pawl leh, a diktat lou pawl leh chu tampi na om uh. Huai dan a, China influence America khong leh a van a dim huai zoh chia, ka phak khak na a Malaysia, Singapore chih khong, Thailand chih khong bang leh, China van ngen hi mai uh dim, lampi dung teng a. Malaysia bang chu mi hausa tengteng China te, population a leh China te nihna. A khatna chu Malay te ahi zou hamham lai. China i chih khong sukhe ngam di lou Malaysia khong a. I chih khop a a influence hat ahih ziakin suahlam kumpi hong hi taktak. Ni khat ni chia ut in ut kei leh India bang in leh a belh mai ngai di. Hiai Laisiangthou a tangtunna dia. Suahlam kumpite hong kuan di uh ahi, hong pangkhawm di uh ahi chi maw ka chih. Huaiziak a tuin a huai kha process a pai toutou hi lel. Leitung tuh bangtan i om lai dia chih leh kithei zou lou. Hiai a, Napoleon in a kum 180 khong pai ta ana gen. China hong khal lou chiangin leitung, sorry, a ling ding ana chi. Napoleon hiai na gen maw kei ve. A dam lai a maw. Kum 200 khong pai khin phial a. Ni khat ni chia China khang lou din, China a khal lou chia leitung ling zou di na chi kha. Muhkholhna chu na nei taktak. Huai zoh a Henry Louis kichi in a. Kum zabi 20na pen American century a kichi a, kum zabi 21na tua i omna lellel pen Asian century, suahlamte kum zabi hita hi. Ahi mi min leh maw ngaihtuah leu chin. Nidang a kei neu lai kon chi zen sam di, kei naupan lai khong hiai a kei khanvualte khong, sap kangte khong, ei gam khong hong zinte khong, a pai tum tantan uh ki en zui vungvung hi ve maw. Kingaisang thou hi. I leh tua maw, i tate un sap kangte khong thupi ngai et lou, Korea te khong thupi ngai zou. China te khong. A lamlam i chihte khong sapte lamdan hilou in chin Korea, China te lamdan ngen khong ve, hiai lamte'n hon influence gai ve. Huaiziak a Asian century hita. A chih kha na dik mahmah ziakin suahlamte kha hat deuhdeuh, hat deuhdeuh. Galvan a la kisakhawl. A mi a la, population a la, a tamna pen. Leitung pumpi population tengteng India leh China in a kimkhat luah zou kihi tel ahi chia. Kitam tak chu hi maw. Huaiziak a India te bang chu pam mai hon sa hetlou chu hi thet uh pe ve. I vekin sigai leh leh kuan khawk sa di lou. A ban ah, en nawn leng. Israel gam leh Israel mite tunga thiltungte akipan i lampite etchet hun ahi. Etchet hun lou mahmah ta hi, i hinkhua etchet hun ahi, i ginna khong leh etchet hun ahi. Tukum i thupi ka lungsim a om luat ziakin, tu zing a dia, hiai kon bawl mah ahi. En aw, den a kon gen bangin Israel gam a neu, a neu. I leh leitung in i chituk a bil doh lawmlawm. Zan lam a laibu khat, parenting kichi. Pathian ni zan lam chia thugenna kon gen man leh kon gen di ka lungsim a om luat ziakin. Pa leh tampi om hi a. Tate kepna toh kisai. Ni khat ni chiat Pathian in a zatna di om di ka chih ziakin seminar paper ka gelh gelh a tun a. Pek 10 val khong ka gelh. Pathian in. Heutupa Ginmalsawm in a gen ka mangngilh thei hetlou. Na thau vui thun dim lechin a kapkhiakna di Pathian ngaihtuah thouthou di a chih bangin a. Ei na kisakhawl leh Pathian in a zatkhiakna di thei lou tel di ka chih ziak ka lungsim om lua. Tulaitak a America a maw mi hausa 100 lak a 80 maw, 100 lak a 80 Israel te ahi chi tel uh. Israel te khat maw. Bang ziak a hichi tuk a hausa, bang ziak a pil chin dong leu chin, hichi'n dawng kik uh chi tel uh ve, huai laibu in. Kou ka hauh louhna di thu omlou, ka pil louhna di thu omlou. Bang ziakin, ka neu lai ua ka nu leh ka pate un kar khat a ni khat, every Friday, sintawmni zan teng, ka hauhna di ua, ka pilna di ua, ka lutung ua, a khut uh ngau an thumsak ni a zang uh ahi chi. Top zezen. Huai laibu ka sim apan maw, ken la ka tate vualzawlna pe theilou ka hih chiang chin lai a simna khong va pai ing, Toupa ka ta pilna hon piaksak aw, hauhsakna leng hon piaksak aw, chi khong va thumsak zel kei. Amau a tate uh lutung a khut ngau chin, Toupa ka ta hausak aw, pilsak aw, leitung a mi maimai lou ahi, Israel nam ahi chih kiphawksak aw chi. Khat leh khat bang leh maw, a ki encourage chiang a chi, ki encourage uh chi tel uh. A kingaise deuh bang om leh, nang Juda mi ni voi, bang ziak kingaise a, mi maimai kisa maw chi dan uh i tel uh. Huaiziak a manpha kisa lou mahmah chin tua leh Gaza lak khong, Palestine te khong toh a kidou chiang leh Israel mi khat a sih leh Gaza te mi 10 chih khong hi cheptep mai. Amau mi khat leh manpha kisa uh. Huaiziak a Israel gam kha ngang leh khang hau leh hau. America khong a president a ki candidate chia Israel a support nak khem uh kha, America gam a mi hausa za lak a 80 Israel mi hi zou ahih chiang huaite'n support kei leh ching ngeilou deuh ziak a Israel tuh support lou chih om theilou i mim. Hau pen mah uh hi mai. Huaiziak a leitung in leh sukchimih sawm. A gam a leh hauhsakna om, pil leh pil tuan seu. Laibu ka simsim khat bangin, Israel te kha chi leh chi pha uh chi. Ta khat maimai nei chih om khollou ei chi. Bang ziak a chi pha uh hi dia chih khong hon sui leh a zek sum un chi phasak hi dia khong chi. Zek sum kha dam theihna leh hoih a hoih chi. Chi leh dam uh, chi leh chi pha uh. Huaiziak a ta 10 10 khong nei mai uh. Tulaitak a maw, leitung pumpi a Israel tengteng a gam ua kipi khawm hi leh, inn bawlna di om zoulou dia, dingdim zou deuh chi tel uh. Jerusalem bang a nasa thou ei tam pen maw. India khong bang a leh hiai Aryan type i chihte khong bang leh a sutsut chia Israel mi hi dia chia sut lut uh ve. A ziak chu India leh mi pil, mi hausa ngen i sese uh. Ahi kei du leh chih theih tuanlou. Huaiziak a Israel gam kha hichi tuk a neu na in chin leitung in a buaipih kha. A ziak a na om. En aw, hichi'n kon en zual di aw, na en zual aw. Ezekiel bung 37 tang 5 tang 11 na sim uleh, Pathian in Ezekiel kha mual tung khat a dingsak in chin, phaizang lianpi ensak in chin, dak aw chi. Huai phaizang lianpi a et leh mihing guh vuak a lom a tam a tam pen mah Pathian in musak e. Na thilmuhte hoihtakin en in, chi'n Pathian in gen, huchia Ezekiel in hon et nawn leh, huai guh vuak a muhte hong tang uh ve robot dan a. Chia hong tang, hong tang a tawp a, mihing hong suak un chin army uniform silhsa galvan toh dingdim mitmet, huai musak. Huai kha bang ziak a Pathian in musak ahia chih leh, leitung a Israel gal hat mahmah hong hi ding ahi uh chih, huai pek a vision ana musak e Pathian. Tua huai a musak maw, May ni 15, 1948 a tangtung ta, independent mu ta uh. Gal hat penpente lak a khat hong hi taktak. En ve a hat dan uh. A history khong sim khate bangin Six Days War kichi, ni guk kidouna bang. A kum chia bang kum chia leh ka gen leh hong pawt kei. 1966. 66 kum Six Days War kidouna bang a maw, a kim ua gam tengteng in Israel te thah chimit di, Mediterranean tuipi a hawl lut vek a, tui hak a si du chi ve plan uh. Hileh Israel te ni guk sung a lehdou un chin zou vek uh. Lamdang du. Huai apan a, a kim a gam teng in a muhdahna chi kituh toutou hi mai, kituh toutou nai. Gal hat mahmah. Huai ban ah Solomon temple, thukhun lui a Babylon te hong kuan a, Persia te hong kuan a, a suksiat uh kha, tua huai lam kik nawn dia hong kisa. En aw, Bible in a gen dan tak, Israel te'n hiai temple lam kik di un chin, a tawpna ah Antichrist in a sung a vok a kithoihna neihpih di. Vok kha sa sianglou a a ngaih uh ziak a, hiai Antichrist pen Khrist i sak leh, Jesu dodal pai ve leh chin hong kidou di uh. Huai kha kum 7 gimthuakna hun sunga thil tung dia i gintak hi. A temple uh kha a mun la zou ngeingei leh kha khat sunga temple zou di uh ahi chi ve tua. A mun pen buai uh. Den chia a mun a buaina ziak uh kon gen dia. September ni 28, 1999 candlestick zou. A sunga huai temple sunga a khawnvak tunna leh a vanzat dang tengteng leh zou khin vek uh. Huai ban a lamdang ka sak maw tun. Hospital khong va pai la na sisan bang group a chih va test leh chin ei lawi a chu A positive, A negative, B positive, B negative khong pai. Himahleh Israel nam khat a Levi kichite a Y ngen a suak mawk chu. Lamdang khiak dan. Hiaite a source kha internet a leh na mu di ua, Treasures from Joshua kichi laibu a leh Doctor Rat Matan in a gelhna leh kimu thei. Lamdang thou ei. Bangziak a Levi te sisan tuam ahi diam chih leh, Aigupta apan hong pawt ua Kanan a tun ua gam Pathian in a sehsak bang a hawm chia Levi te gam pe lou, sawm a khat ne di. Pathian biakin a na sem dite, a na sem dite sisan uh leh tuamsak top hi. Tua kha Levi te kitheikhen ahih ziak a a si mahmah ua leh Jerusalem a tuailai 700 khong training pe khin uh. Huai temple a bawl zoh chia temple sunga kithoihna bawl pah thei di. Huaiziak a Bible kha a kisak khol dan en en leu chin. Leitung pilna khong toh paikhawm toh i sut leh leh, un nanung chu hi peuhmah ve, chih khong ngaihtuah leh chin. Huai ban ah, hiai Laisiangthou i sim khawm i mi maw, lamdang pi khat ana kigelh hi maw. Zakaria bung 12na tang 3, khat, nih, thum. Huan, huai ni chiangin hichi ahi ding a, mi tengteng adingin Jerusalem suang chimtakhuaiin ka bawl ding a, amah ziak a tunggik kisate nakpitak a liamsakin a om ding ua, amah dou dingin lei a namte tengteng a kikhawm ding uhi, chi lawmlawm tel uh. Jerusalem suang chimtakhuai a bawl di ka hi chi top a. Tulaitak a Jerusalem kha Muslim te a di kha chimtakhuai petmah. Amah dou dia hong kuante Pathian in khoih di chinchin, tuma bang a Iran in a khoih leh America te zang a Pathian khoih chet mai. Pum a pum gup hileh leh thuak a thuaksak. A ziak khat om a io, a thuak thuak uh. A ziak hiai ahi chi uh ve, Laisiangthou siamte'n hon sut uleh. Jesu leitung a hong pai lai a Pilat in a Jesu dingsak in chin, Barabba tualthat pai a dingsak, Judate kiang a hiai tegel kua ka suaktasak dia chi a dot lai a Israel te'n Barabba suaktasak uh. Ahihleh hiai Jesu bang ka loh dia chi a dot leh cross a kilhlum in. Khelhna neilou ahi, Pilat in a kilenkhiak leh leh, a sisan zaw kou tung leh ka tu ka tate tung a tung hen a chi uh kha. Thuak tou ngekngek uh hi chi uh. Jesu sisan man Jerusalem in thuak thuak mai. Leitung om sung teng thuak di chi. Ken hiai apan ka ngaihtuahna om tuh maw. Physically a taksa pumpi a Jesu ana nial uh a khang a khang a thuak ahihleh, na kha nuntakna dia na nial leh tangtawn meidil na pumpelh theihna di omlou di chi ki. Taktak ahi. En aw hia, Jerusalem suang chimtakhuai a bawl di. Huchia amah a dou dia leitung a namte hong kikaikhawm vek di uh chi tel uh. Dena kon gen Persia, Kus, Gomer, Togarma, Russia in makaih di, suahlam kumpite China in hon makaih di, Jerusalem khoih di uh. Leitung pumpi hong taidat lai di uh. Huaiziak a Pathian in leh khoih khoih chu hi, hileh leh pan a panpih. A midangte'n a nop neh di uh la ut lou. Hileh leh a thangpaihna chu thuaksak sak. Huchi kawmkawm a en aw. Hiai kha Jerusalem khopi limlak ahi. Huai khopi limlak a lamdang ka sak chitchiat khat tuh. Hiai Muslim te biakin a mun siangthou. Jerusalem khopi lai a khat om maw. Muslim te'n mun siangthou mahmah a a ngaihtuah uh thum nei uh ve leitung a, Mecca, ahihkeileh Jerusalem ah hiai khat om kha chitchiat. Hiai kha, a lamdang nawn nawn khat chu maw. A lamdang sawn nawn khat tuh. Thukhun lui a Israel te'n Solomon temple a bawlna mun uh ve. Buai louh ngaihna omlou hi mai. Huaiziak a tua Israel te'n na biakin uh susia un, ka temple uh ka tungding kik ut ta uh. Hileh Muslim te'n ka Pathian uh Mohammed kilakna mun ahi. Ka sisan uh a kan dongin ka phel kei di uh. Phel ngeilou di uh. Israel te'n chu thagum a khatvei la thouthou. Huaiziak a Middle East kha a buai zak di theihsa hi mai. Zan lam in a, USA ka hoh a, Zomi Baptist Church Tulsa te pastor pa Sia Thangboi. Jerusalem a ka va hoh lai un a, thumna mun a hon paipihna mun uh, hiai Muslim te biakin a umna bang a polam a kithum ahi chi. Hiai sung a Pathian ana teng ngei ahi chih. Huai Israel te ngaihdan ahi. Huaiziak a huai Solomon temple a kha nidang a thukhun lui Pathian na teng mah hi. Leh tua Muslim te'n ua biakin bawl uh. Huaiziak a a sung a lut lan phal lou ahihziak ua a bang polam a, a bang ngai a kithum ahi chi tel. Huai kha Muslim te'n ka Pathian un biakpih uh chi zomah uh. Hileh amau a thum taktak te chu Muslim te Pathian hilou in, Pathian hing hiai a na teng ngei ahi chih ziak a kibia ahi chi. Lamdang pi khat. Huai chia hiai mipa kha ken thupi ka sak vitvitna khat om thou hi vo. A pianthak leh pianthak lou vel thu tuam in koih leh maw. Thupi ka sak vitvit kha, president a ki candidate masak a kha, ka chin ngeingei leh, Jerusalem Israel te capital a khopi dia puang di ka hi, Tel Aviv hi nawnlou di. Chia a puan kha hong ching petmah in chin, December ni 6, 2017 hon puang khe petmah. Tuni a kipan Jerusalem Israel te capital ahi ta. Tel Aviv hi nawnlou. Embassy leh uah ka suan di chi. Gam bangzah mi leh suan. Huai ni chet a Muslim gam 57 in dodal chet uh. Huaiziak a suang chimtakhuai suak pah chet. I theih thaktak leh en i neu lai khong a Jerusalem i chih Israel te a kia di i sak leh teuh lou. Ei gam toh leh kibatna khat om e, Lighthouse tan. Ei lam hi'n chin, ei lam amau a chih dan deuh kha. Jerusalem khopi toh tehkak zual leh maw. Amau a chih, chih leh leh theisiam mai ni. Min tawn khong a gen maw leh den chia thuak khak theih di chiang a. I kisukhalhna kawm a kon gen hi. Ka gen nop, Jerusalem khopi kha Muslim te leh kou a hi chi mai dan uh. Huaiziak a ka sisan uh a kan dong ka sual di uh mai. Huaiziak a suang chimtakhuai ana suah petmah ziakin tu chiang kon ngaihtuah inla. I leitung uh kha sawtpi leh om nawn kei leh kilawm taktak. Huaiziakin piangthak in ginna Jesu Khrist kichian tak a len kip in, na hinna om lai teng Pathian a din zang uh. Mi hampha hi di na hi. Gou i chih khong bang leh maw, ken inn leh lou ahi chi ngeilou. Inn leh lou gou i ngeilou. Na tate na Pathian neih mah pe sawn leh chin huai ahi gou. En ve gou khong leh thupi kei lou voi mai zen den khong che leh chu i gen suk thamtham. Phai khong a ei mi, ei singtang mite inn leh loute hoih theilou ngal voi mai zen. Meitei te khong sa leh hoih zaw. Leh huaite kual luah ta. Sam in leh na gelh ei voi maw. Mihingte'n goute kaikhawm mahleh kua'n tang kha dia chih a thei kei uh chi. Bible in gen khin vek. Huai ban ah en nawn ni, i tawpna point din, minute 15 khong. Gen a zoh sawm sim di ka hi. Computer leh technology khantouhna akipan i lampite uh etchet hun ahi, ka chi mai a. Computer technology khangtou tou i chih khong kha mai dek hetlou hi mai. I chin kon gen dek, kei USA ka va hoh a kha, ka computer hoihlou e ve. Amau kha a pulpit te khong uleh a vanzat te changkang lou mahmah in chin, pen drive khong a kipiak doidoi chih buabuai huai. Ei a pan la khe din pen drive. Hilou hi vo, Sia Thang, nang na vanzat te hi lam ah kikhawng phalou hi vo chi. Huaiziak a khat in na leisak top e. Na paipaina na zat di chin. AirDrop hi den mai. AirDrop hi den, ken ka computer pulpit a tawi ing a, ka kap khiak nopnop, hong suak hi mai ta. Huaiziak a, hiai lam a kei a ka zat bang leh gelh thei in chin changkang ka sak thou leh. Na teuh lou dan ana hi. Sound system khong uh, sound system khong lunglut deuh te, music lunglut deuh te khong va hoh kha la, va awng leu te ka ut dan. Ei lam te kha a hausak ziak uh leh lou chin, sapte biakin hoih pipi a kikhawm di om nawnlouh ziak ua, ei mite na leisak un chin. Huai Tulsa a ZBCA te biakin bang maw, mi 1500 khong kikhop theihna mun bang, khawmpi ka neihna mun uh, tuailai khawmpi ka neihna mun pen bang uh. Sapte a kikhawm di om nawnlou un chin, Zomite kiang a dollar 1 a a zuak uh. Dollar 1 a chu en leh kilei zou lou dia sam. 88 hiam maw tulai tak a. Ahihleh thawn in hon pe vet mai le uh, va kilei chih sese ka chih leh. Hilou, tunung chiang a nou leh kem zou lou di na hih chiang ua, hiai pen a kem zou lou penpen in kou a hilou ahi, government a ka submit ngai ahi chih lungput a neih uh ka deih ziak uh hi chi lel uh e. Huaiziak a biakin uh hoih a hoih thei, sound lah mai lou hi mai. Kei bang ka aw sang hi mi mai chih thu ka gen chiang ka lawmte khat in, Sia Thang, thu na gen chiang tua zah a gen kul lou hi lam a sound hoih lel e. Ken leh chiamnuih ngai, hi zah a i kikou a leh kikhel lou hi ve uh chin. Pang teitei veng. Ei mite kha, himah ve om aw chi omlou, kipang teitei te chi om aw. Mi khat ka theih kilkel khat om hi ve aw. Hebron biakin a kikhawm, tuailai kikhop. Kikhop tawp a, a kong lak a dukan a kuva hai. Huai kha a kuva hai zoh a Bible kha a dawr a mangngilh. Bangtan hiam a tunung a dukan nei nu'n, na Bible na mangngilh a chih leh, huchi a kong kuan nawn chiang dek kon manhoh dek hi chi teitei. He huai lou tel ka mangngilh kha chi suk lel ahi mai. Ei mite kha, chi om khol lou. Chi dan a. Ei leh i piankhiakna huai hi. I Kilakna bung 13 tang 16na kon sim aw, ken hiai na ngai ua leh. Technology, computer chih khong a khantouh touh i chih kha a ziak ana om vek. Mi tengteng a lian a neu a zawng a hau, sikha leh sikha lou, a khut taklam uh hiam, a tal uah hiam chiamtehna piak in a om chiat uhi. Huai bel kuamah in huai chiamtehna hiam, gamsa min hiam, ahihkeileh a min nambat neiloute'n lei theilou, zuak theilou a omna ding ahi. Hiai ah pilna a om hi, kuapeuh theihsiamna nei in gamsa nambat sutkhia hen. Mihing nambat ahi a, a nambat tuh 666 ahi. Nambat i chih a, i pu i pa i khanglui masate'n nambat ana chi ve, en number English te i copy a. Tedim lam a te'n chu nambat chi'n ana zang lai ua. Ahi nawn a, Johan in maw Patmos tuikulh gam a a omna mun apan tunung chiang thil tung di Pathian in musak hi ve. Tunung chiang kum 7 gimthuakna hun sung a, Antichrist hun sung a, mi tengteng a tal uah hiam, a khut taklam tung ah hiam chiamtehna kipe di. Huai neiloute'n poimoh leh lei theilou, amau a leh zuak khe theilou. A om hun uh a tung di Pathian in na musak. Lamdang thou. Tu bang in en le uchin. Bang ziak a a khut taklam tung leh a tal chi sese a. Ei lawi chu maw, i zil louh ziak mai din tun na tate bang na naute kha a chisa khat om leh, na chisa a chin na khut pek kha vak khoih mawk di ni. Hileh nurse te khong, doctor te khong in a khut taklam tung uh toh i chang khoih sese uh. Bang ziak ahia chih leh a temperature hiai mun toh hiai mun a amau zil ziak ua, ei chi zah a kim a sa hi dei ve chih thei ve. Huaiziak a maw, khosik bang a na om leh na tal toh na khut taklam tung tui vot a hoihtak a na dep nak leh na pumpi ki control zou ahi chi. Huaiziak a Antichrist in leh na khut taklam tung toh na tal a chip bulh din chin na pumpi control di ta mai. Nang thuneihna hong hi thei nawnlou di. Huaiziak a huai dia a khut taklam tung leh a tal kichi sese hi dei chi. Huai zoh chiah, hiai a chip khat hon bulh leh, lai hon bulh leh uh chu maw, na I card tengteng, tu bang a, ei bang, kei bang khualzin mi ka hih chiang a, evangelist I card, heutute'n hon bawlsak uh om. Huai zoh chiah ATM card, kiposam, huai zoh chiang a passport puak den ngai, I card dangdang, driving license bang, bang hiam khong, i sum bawm bang vah pet pu zenzen a sum i khol lou chih dan. Huai kha, i tal a chip khat hon bulh leh la, i khut hiam hon bulh leh la, huai sung a i I card tengteng hon khum leh uh tuh. Ka I card ka mangngilh chihte om nawn di dan hi leh, tal la pokha lou chih om sam lou dei chiang a chi. Huai kha taksa koih sawm uh ve. Huai dan in a, a baihlam zawngzawng a zong di ta. I chih nen zual leng. Science of technology, technology a nak khan hat dan bang tu maw, a gen uleh. Lenna bang leh pilot nih om in chin, pilot khat in a lemsakpih kei leh khat chauh in hijack theih nawnlouh dia a bawl uh om ta chi uh. A taktak a lenna kichi a nuai lam a te control ana hi zaw. I theih taktak leh khatvei kei Guwahati apan hong leng. Hiai phai a kibawh theih lai. Guwahati a ei mi airport a lian mahmah sem khat om hi ven. North East pumpi a leh lian pen hi ta. Imphal ka bawh a phone ing a, Imphal bawh tai ngei ka chih leh, en na bawh leh thei khin chi. Amau na thei suak vek. Lenna i chih khong bang leh huai dan. Huaiziak a technology chituk a khantou bang en leu chin en aw hia. Hiai a theipha om di ve floppy. Thesis ka gelh lai a ken floppy a lai gelh ing a computer a floppy a thunna om hi ven maw. Huai a kisave khia ve. Hileh tun a floppy mim zong leu chin leh mu nawnlou di. Computer a leh a thunna di om nawnlou hi. Huaite lak vel mah a tape record cassette. Hiai tape record cassette bangzah lam a ka tanu a neu pen kia nau hiai bang a leh ka chih leh camera chi. Nak theilou lua uh i ta hi mai. Mu khalou ei chia. A zuakna leh om nawnlou. Thil lui ana koih khawm siamte khong in a museum khong koih leh huai hi mai di. Nidang lai bang a chu keite tan in nak theih phak lou tel i ve maw, hiai tape record. Pau nou a te khong. Sak mi khang mi chi khong. Kei bang a music tengteng toh leh ve ka bai hat hi lai tu tan a. A ziak singtang a na kiteng kha ing chin. Singtang a leh tape record hi chi inn teng in nei zou thalou. Sepaih suti hong pai khat khong hon pua heuheu. Huai bang chu battery bang leh mau a kitep sau sau thei chu. Hek a hek zomah. Sai lang khat bang i ngaih kik uleh a tape a zial sak ngaihna omlou khat in pen khong a. Viu, viu, viu. Kipei viu, viu. Tape record neite inn dim khong a la ngai dia kitu dim zou hi. A tape record bang chu maw mi maimai khai phak hilou. Ai a tape record neipa nungakte khong in a khai bah tu e. Ei khong a dia chance om di lou. A ziak a tua Chingsan chihte khong, Pau nou a chihte khong. Kei bang in chu a music tengteng toh leh ka na bai hat. A diak a Pathian la khong bang, zawl la khong bang. Mai lam a te lan phuak un chin. Eu tu pa Pau Khan Siamte khong in, huai pan i chan phuak khiak sawn uh ia. Kila sawn sawn. Pau nou a bang chu tam pen mahmah mai maw. Pau nou a ken uh nalh ka sak. Khatvei zukham, a dam lai zukham a lam nawl a kipuk in chin. Mi khat in, "Ei a, Zomite labu pian a kipai a," chin. Va phong ahi chi. Nalh sa mah ke. Amah kha la tam phuak luai chia. Khatvei, a la phuak i theih chia toh Meitei gun a tui a luan lai teng in chih khong a phuak hi ven a zi toh kingaih lai uh. Hong kiten ia lu leu chi khol lou hi din. Khatvei a zi vuak a va pen mah chi. A vuak leh a inn kiang pan, "Sia Pau nou aw, Meitei gun a tui kang ta hiam?" Pau nou leh hai lou ei chia. "Kang peuhmah kei ei, tui khang in singbul suangbul hon tuah suk ahi ve," chin. A zi va zi a zi a. Nalh sa. La phuak theihna mah om in a khuak kha kinei chi ke. Huai tape record cassette te zoh nung a flop ei lou, CD. CD hong kithang nawn chia, CD bang chu la pawl bawl teng in la CD hon khum uh, deih in deih kei leh lei ngai mel theih man a. I leh tua CD kha, a computer a thunna di leh om nawnlou man hi. A CD mim leh kimu nawnlou zel. Huai zoh nung a SD card chih khong. Tua SD card chih leh pen drive chih khong leh kizang nawnlou, AirDrop hi mai zel. Na phone na ana on di. Huih khua kizang hi mai. I chi lawmlawm a technology a khantou i chih kha. Ni khat ni chiang in na talat chip na khut ah bulh di un chin. A thunlut ut tengteng in thunlut di uh. Information tengteng leh na taksa pumpi a hong om mai ta di. A ziak a leitung kha, hiaite khong mi a pil i mawk lou un chin Bible a tangtunna dia Pathian in pilna a piak hih thoh lel ka chi mai a. Hiai en zual leng. Laibu khat a leh ka lak sawn ahi a. Hehpihna hun a ki om i leh leh, en aw, hehpihna hun a leh visa apan a number 666 hon sut khia uh vo. Visa neilou chu gamdang a leh zin theilou. Tulai tak bang USA bang chu khak a khang mai uh. Burma lam a thugen di kichial tengteng visa khat leh a mu om nawnlou. Burma te a ban, ban top. India bang a leh ban lou na in chin maw, a mu vang a vang. Ken ahihleh, Biden hun in ka va interview khak ziakin visa kum 10 tak ka nei kha zenzen a. Kum 10 sung chu ut hun hun a ticket la ka zin theih chih dan khat. Nei hamham i leh tua zoh nung a ka lawmte, a interview te mah leh a mu om se lou. Pum khak visa, en aw, VI pen Roman number a guk. S pen Greece te number sim dan a guk. A pen Babylon te number sim dan a guk. Visa neilou zin theilou mah bangin number 666 neilou. Huai chi hiai a gamte en leu chin Rome toh Greece toh Babylon i chihte nidang a super power ana tawi gam ngen hi. Gen nei pha. Huai zoh a hiaite en nawn leng. Barcode i chih khong. A sign ana om, van bang na lei leh sah bon hiam khong a lei hiai kitat teitei. Hiai kha number 666 hon sut khiakna dan a zat uh ahi a. Huaite chu kon gen vek man nawn kei. Huai zoh chiang a Monster Energy Drink kichi bang, boxing kisute khong, UFC kisute khong, a ground sung a hiai dan a sign hon khoih sese uh. Huai kha, amau a introduce taktak pen uh, number 666 ana hi dai. Bangchidan in na chih leh, Hebrewte number sim dan a, khat, nih, thum, li, nga, guk, 666 ana hi dai mai. Huaiziak a i theihlouh kal a khovel in tunung chia thil tung dite hon introduce toutou ana hi. Energy drink, Monster Energy drink kha dawn sia ahi te chih hi nai zenzen lou ka hi a. Hiai dawn lechin hat di, thil hih thei di chih khong. A sign himhim khong leh gen nei a mi na bawl uh. Huai zoh chiang a Aadhaar card kha, tunung chiang implement di ua chip khong huai leng bulh thei uh. E chi dia Obama kha president ahih lai a, Obama Healthcare kichi, OHC. Hiai kha America te a ding a maw, na bawlsak in chin i leh, aman leh a term a tawp dek kuan a bawl kha ka hih ziak a implement zou lou. Bangzah hiam in chu nei man uh. Kua hiam khat operation khat nei nuam in, huai a neih uleh 50%, 80% tawm a operation bawl theih chih khong a bawl, a khut ua kap lut sak e ve hiai pan. Antang chia lel di khong. A khut tung ua, huai a sigui kawm a. Huai a chip bulh in chin hospital khong a machine ana om in huai va koih lechin a min hong dawk gei chih khong. Hiai kha number 666 chu hi nailou. Obama Healthcare chih thoh ahi a. Tua mah bangin company khat bangin tu hiai a zat e ve tulai tak a hiai en zual leng. Company a sem ut te dia. Hiai en zual leng. Number 666 chi lou kai warning ahi ka chi. Computer technology khong pansan mah a bawl uh. Huai company a semte, hiai company te password pen a khut ua kap lut uh ve ta. A kap lut uh lou ten sep theilou. An opportunity that we saw to really provide something to society. President and CEO Patrick McMullen has been working on this project. Ano, computer mah khong pansan a kibawl ana hi bo. It's completely voluntary. The company offered me the opportunity to get chipped, and I A kap lut sung chu tomchik khong na hi tuak. A company a sem thei hi mai. Hiai a neite'n kha dawr bang a van lei dek hi lele, a card chihte leh ngai nawn tuanlou. A khut a kim vek tai chia account tengteng. Te van lei diang kuan. Ano hiai bang leh van zat khat. Hiai pen a chu kholo, a next a pen en zual leng. Eno hiai. Ana detect chet. Account piakna di bangteng. Huaiziak a hiai dan a ngom tou pen mah di dan a ngom ahih ziakin a. Technology khong khangtou, computer nasepna khong khangtou tou i chihte kha Bible in a gen. Hong ki implement taktak di, hong kizang taktak di ziak a Pathian in mite pilna a piak hi mai ve. Pathian phawk louten chu khovel pil mahmah ta, mi pil mahmah, Pathian leh ngai nawn kei chi uh ve leh. Pathian phawk taktak ten Pathian in pilna a piak, a Bible a kigen a suk tangtung ut ziak a ana hi zaw. Ziakin i leitung uh kha bangtan a om dia chih leh kitheilou. Zinling lah mun deuhdeuh. Huchi khong, hileng lah mun deuhdeuh. Kidou thuthangte lah hon luah dim gai. Leitung ah good news sang a bad news i zak tam zaw ta. Huaiziakin, na kingakna khong enchian thak inla. Na hinkhua na lampi zot khong enchian thak inla. Na ginna chih pa len kipai suak lai mah na hia chih khong tu zingkal in a lungsim in kidong leng uthuai sa. Toupan a thu i gen tengteng i kingaihtuahna, i kivelna hi din hon zatsak chiat ta hen. Thumna kon nei a. Toupa, tuni a di hun masa ka gel bangbang uh buaina omlou in non zatpih kei lou, non zohpih lai a, na tung a kipahthu kon gen uh ahi. Hun khat zang di, huai zoh chiang hun khat, hun nih zang di, thumna lina zang tou zel in chia zou mai di chi ahi kei a. Na thu ka gente un ka lungtang tawng uh deng henla, hon vut in, hon khek in, hon lam thak henla, tangthu pumpi kikhekna leh nang kon muhna uh, nang kon letkip thakna uh, piangthak sate leh Toupa thak taka Toupa nang ka hon muanna uh, ka ngak thakna uh, piangthak nailoute leh a taktak nang kon muhna uh hon suaksak dingin na hehpihna ngen na mai kong kun uh ahi. Tuni apan pawtin an a man leh ne din ka kisa di uh, ka nek ka dawn di uh, ante leh na khut ah thakin ka hon lan uh ahi. Neksia taksia omlou din, a hatloute din hatna damna hon petu hi hen, vual hon zawlin, ka sung uh toh kilem kituakin, na thugenpa na sikha din leh hon panpihtu, campers te din leh panpihtu hi dingin vual na hon zawlsak ngen, ka nek dute leh koute leh na khut ah kong kilan uh ahi. Thupina pahtawina nang hon pia in, Jesu minin kong thum uhi. Amen. Thupuan di om maw?